Kuligaon arong along Congress Asaihem Kimi kangpu pon. Niphai player arnikangsam porphai phualom Kuligaon arong along Congress Asaihem Kimi kangpu pon. Lakhain koraisi Borjan Constituency Arlo Kuligaon arong along Congress Asong atum Congress Asaihem Kimi kangpu pon. Labangso Amei ahut Borjan Ahavar pen kethur Candidate Surendra Singnar pen ribbon ingthan ponsi Pini arni Labangso Asaihem Kimi Ingpu ponlo. Labangso along Kuligaon arong along keklem abangphu Right Wing Harlongbi Ingti lapen Left Wing keklem lapen Mohila atum penpen Cherap-chetoh si Mesen pen Saihem Kimi kangpu peman ponlo. Puthot Mei along Candidate Surendra Singnar pen lamthe isi ningje ponlo. Pini Kuligaon arong along Congress Asaihem Kimi kangpu pon thulong laki isi Surprise Ason si nilisi thekdam longlo. Lapen kaddu kabe aphanta ningjeng sampiklo puta ningje pon. Laso ahut non ke wangji Niphai nerkep arni nangli tu Mesen pen vote pipen nang pahai pon vek non puta ningje pon. Lapen puthot therang ke angnuta lamthe isi hini nangjeng kidun. Hidipi pen harsing teron report inglong kiria birta. Sir pini nangli Labangso Kuligaon warlong Congress Asaihem Kimi kangpu long nangli ko aning arong laso. Nili son si pini ning arong lam ni jetan une athema nili phan yang pa je penpen nili phan yang than the penpen kujaga Kuligaon vote committee right wing left wing mate Kuligaon ara atum inje atum kote atum kethi atum kidin atum sar atum la atum laso itu Congress phang ching hon mate Congress candidate nili phan ni je the ching hon pana jo la boson surprise nili phan ni ke pot ni arong pick la pen la ka tu kabe Kuligaon ada tu masita alang tum Cherap-chetoh tu ban la boson office ni depan kasi a present mate sia gift nang people lang tum gado na Kuligaon tu pajusit ni na tum han kadom sulusa gado pi Tagde sir nangli fan SDC hin pe nangli fan isi na karbok ason dolo nangli fan invisible man tu si nangki ir la si la sopu thak nangli kilo kuli invisible man mane ni ke inut Congress Indian National Congress, one of the oldest political party. Labangso political party long I have been working for more than 15 years as a general secretary organization and in charge of Borjan Ahavar constituency. That's all aputhak long again niliphan invisible man. Walang ke po bangka alang itum amasi already invisible because we know the strength of ASDC party right now. What their stake is going on. I am not going to blame them, but as they blame me like that, so I have to reply. That's all. Tangde sir kiram tang tarik thomani mate atumi lo pola Congress ahin pen sitame atumi himanto ke wang ahut sitame penanga namulu atum BJP ahin sipa ogdon lo so potharik nang pilo pudi all like party adu beta democratic right do alang li tum ning kang sampe kopi party du jima la sola na le tum phanda jobor jusi pe tum khangda du ne to jin dong ni a chose anu tinsi alang tum a right do re la dag ne li pudunya thang kang we but ning the ka do we sada border arab atum amman honman borjan ahomosti ai jot alam alang tum da anindo la penge dun sida me te bon sita ultimately the winner will be Congress. Tangde sir lason jong si amuluk bang ki ong pi amuluk jong si kaprek asong long chepo